Nō reira, kua unuhia ake te kākahu huna i te ingoa o Elvis Tihirau Shepherd. Ā, e mea ana tētahi atu kura i mahi ai a Shepherd, kua wātea rātou ināianei ki te āta tirotiro me te āta whakatikatika i wā rātou whakahaere e pā ana ki ngā take raweke tamariki pēnei. Kei a Kingi Kiriona ngā whakamahuki. He mea whakatū a Elvis Tihirau Shepherd ki te Kāreti o Hato Pāora hei tumuaki i te tau 2002. Ahakoa ngā whakapae e mea ana kua mōhio kē rātou ki ngā kōrero raweke tamariki mōna. I guess the best thing for us to do is to investigate that those um, uh, those stories and find out whether or not we need to do anything about them. Ko Ashley Ball te mema o te poari o Hato Pētera, nāna nei ngā kōrero mō Shepherd i whakaputa tuatahi ki te ao e 9 tau ki muri. I personally spoke um, to Hato Paora and wrote to them and took the advice of a lawyer. And even the lawyer that I took advice from said, be very careful, you could be on the end of a civil suit. I mean, so even the lawyer was sitting on the fence. No one had the interests of the victims at heart. It's a disgrace. I mauri atu ki te aroaro o te kōti. Uh, nā, nā te kōti, uh, nā te ture i, i whakatau. Uh, ehara nā mātou i te kura o Hato Paora. I roto i tētahi pānui i puta i a Hato Pāora i te rā nei, e mea ana kua mārō rawa ngā whakahaere me ngā kaupapa tātari kaimahi a te kāreti mai anō i te hekenga o Shepherd e 3 tau ki muri. Nā āna mahi raweke, kua mau hoki te iro i te kāreti o Hato Pētera. Anything like this allows us to review the process, the policy, and we're comfortable that we have that in place. We think they're fairly solid and robust and can address any type of concern around this matter. What we need is a whistleblowing facility for students, for teachers, for parents, should reasonable suspicion occur. He whakaaro pai hei pīkau mā ngā kāreti o Hato Pāora me Hato Pētera kia kaua ā muri e hokia. Kīngi Kiriona, Te Karere.